Deja que se conecten. Ya está transmitiendo. Hola, ¿qué tal, amigos? Les vamos a compartir un video más donde estamos agradecidos con Diosito y toda la gente que nos sigue dando mucha muestra de cariño, que por ustedes estamos cambiando. El día de hoy estamos preparando para el día de mañana, primero Dios y el Santo más veloz. Estaremos celebrando su cumpleaños a la reina Silvia. Aquí como ven las muchachas ya casi acaban de instalar la producción. Mira, Lupita. ¿Qué me cuenta, Lupita? Acá, mira, piqui. Mira, Lupita, aquí. Mira, Lupita, piqui. Vamos a ver qué se siente tocar con uno de estos, a ver si, como en los viejos tiempos. Como en los viejos tiempos, acá, Lupe, como en los viejos, aquí, Lupe. Aquí, mira, como en los viejos tiempos, cuiqui. Fíjate, déjate con mi cableado. Chécale, cómo están instalando los morros. Chécale, Lupe. Perea, manda saludos. Para mi familia que siempre ve las transmisiones, que andan con todo. Rufi, manda saludos. Saludos a toda la banda que nos ven y sintonizan de parte de Rufi. Vamos en la chinga. Ya llegó Grupo Fragancia. Cocorrox. Saludos, banda, a toda la banda cumbiambera. Invítalos mañana. Los invitamos el día de mañana acá a Medina la Bella. Cumpleaños de la patrona, de la jefa de jefa, doña Silvia. Totalmente gratuito de agañote. Nomás traigan su torta. Nada más traigan su pomo. Muchas felicidades a doña Silvia. Ahí anda Cucaracho. Ya llegó chofer Pocatulga. ¿Sabes qué es de cariño? Es mi familia este güey es mi familia. Piratero desde más de 20 años. 20 años este vato. ¿Dónde vas a ir? Hace ratito la dejaron caer. Ah, sí. Va mi papá. Hasta se cayó un micrófono. Dale buena costura, chico. No está al lado la voz, pero sí. Dale poquito tú. No, ya. Este se conecta. Ahí está ya, güey. Saludos desde Tijuana, nos vemos el domingo. El domingo vas a Tijuana otra vez. Primeramente Dios, el domingo nos vamos Tijuanita la Bella. Ahorita Casablanca. Aquí irá, mientras ahorita quiera. Saludos desde Monterrey. Que le mandes un saludo a Jordi Serrano. Hola, Jordi. ¿Qué habla Lupita, Jordi? No es este Jordi. Jordi, ¿qué habla Lupita?
¿Qué huele? Ya va a trabajar, espérame. ¡Anda, Champi! Hola, Chavita. Espérense, va a cambiar aquí. Espérense, va a cambiar aquí. Señora Silvia, mañana nos vemos. Mira, Luca, ya va a cambiar aquí, espérame. Apa, que cuando en Nueva York. Pronto, pronto. Esperen la sorpresa. Te la rifaste en Cholula. ¿Que te rifaste en Cholula? Gente de Nueva York. Pronto, pronto. Pronto, primeramente Dios, allá nos vemos primero. Primero, ahí les va. Y está mi lugar para la peregrinación, sí. Mira, en el camión que vamos a sacar a la peregrinación, los que quepan nada más. 45. 45 pasajeros. El Rigo Ciudad 2 sí. Ah, sí, es el Jordi de Zacatelco. Sí, es el Jordi de Zacatelco. Jordi, y habla Lupita, güey. Saludos desde el municipio de Nicolás Romero. Felicidades a tu señora madre, saludos cordiales. No, Mira, es su esposa. Este se le hace así, mira. No, ese cable no está unido. Que felicidades a tu señora madre. Ahora que no me le digan así a la reina Silvia. Y yo es su esposa. Es mi hija, güey. Para la familia merece. ¿Qué pasó aquí, morro? ¿Por qué no jaló? ¿En dónde está el amor de mi vida? La Cholondrina. Voy a ir por ella y me la voy a traer al gabacho. Aprovechenla. Para Seón TV. Brandon de Tijuana. Perro, perro, salúdalos. Saludos. Lupita, no tengo ropa vaquera. Pues así. Yo no me voy a vestir vaquera. Es lo mejor. Saludos para el nene bailarín, la reina Silvia. Ah, no, la reina del abanico desde Querétaro. Nene, saluditos. La Cholondrina no está aquí, hoy le tocó descansar. Chavos, vamos a ver si funciona esta riuma. Si no, que alguien me explique cómo hacerle. A ver, creo que... No da. Ya no quiso jalar, ya no le hicieron, no. Ya no le hicieron, no. Mickey Bones, por ahí, Mr. Cala. Saludos desde Huamantla, Tlaxcala. Mira, abusar, güey, aquí le pones el tira aquí. Dile a Pirata que me mande un saludo.
Mira, te le haces así y le pones aquí más peso, luego otra vez. Mira, y limpias el disco como antes, así, mira. Ah, ya pa. Mira. ¿Ahora eso qué? Aquí, fíjate. Wow. Mira, y si se ensucia la aguja de aquí la quitas y le haces así como en los viejos tiempos, Ah, ya pa. le quitas la tierrita de ira, ya nomás se le pone aquí, ira, le cargas más pesito aquí, luego aquí, Mira, lo quitas de aquí, la pones de aquí, la agarras aquí, la pones lentita de aquí. Acá, saludos a toda la raza desde ¿qué dijo? Washington, ahí en LA. Washington, güey. Mira, güey, si se le pone aquí, mira aquí, güey. Kira, güey, le vas a tirar la rayita, Kira. Ahí, güey, le vas a tirar. Saludos a toda la bandera que ya está conectando. Saludos a la familia Contreras desde California, Houston, Texas, Nevada. Saludos a toda la familia Contreras. De parte del Guanatito. La chaquetita, papá, chaquetita. Oye, tiemble, ¿qué? Ya se fue la hora bilingüe. Ay, muchas gracias. Fran Armendáriz, gracias. Saludos desde Los Ángeles, California, a Mónica Montoya. Cumbiamberas, sonideras. Sí, Pam, yo le digo.
saludos desde Hidalgo. Este es Elías. Pat, sí, aquí nos vemos, Pat, mañana. Mira, luego le regresas. Mira. Alejandro LM, saludos. Fernando Pérez, saludos. Barbero de la Calle, saludos. Mónica Montoya, saludos. Digo, mira. Hernández Jorge, saludos. Javier Saucedo, saludos. De parte de... Ritmo Antillano, saludos. Para mi ritmo antillano, ahí va ya, al pasito se va lejos. Javier Quintanal, Sí. saludos. Al pasito se va lejos y la mujer la pones aquí, luego le pones aquí. Ay, Pat, te digo que esa mujer. No, si yo le digo a la reina Silvia. Agustín Pérez Pérez. Tintán y su secretaria. Isnice Rodríguez, saludos. Vargas Karen, saludos. Adrián Montoya, saludos. Mónica Montoya, saludos. Cristian Soto, saludos. Sí, Pat, mañana ya sabes que Ay, no, mañana no trabaja RH. Paps. Luis MT, sí, mañana te saluda la Cholondrina. José Sierra, gracias para la señora Silvia. Laura Pérez, Simba Internacional, saludos. Javier Cruz, saludos. Agustín Pérez Pérez. No, yo no soy Karen. Yo soy la de RH de la casa. Rogelio Medrano, saludos. Sammy Beltrán, saludos. Mario Méndez, saludos. Marco Ávila, saludos. Gracias, Pat. Te veo aquí mañana para echarnos unos azulitos. Goliat, gracias. Yo le digo a la jefa, saludos. ¿No vas a venir, Goliat? Junior Quiroz. ¿Dónde está? No, yo no lo tengo. ¿Te marco? Yo lo traía y me lo quitaste. Aquí está atrás el coco rojo. Coco rojo. Perea. Rufino Malacara. Sí, Paz, mañana nos vemos aquí. Chichín Díaz, sí, aquí está tu casa. Muy bien, Goliat, muy bien. Nos vemos en la peregrinación entonces. Saludos. Sí, Paz, mañana aquí están los azulitos bien preparados. DJ Javi RF, saludos. Mario Méndez, saludos. El ingeniero Coco Rojo. Coco Perea. ¡No! ¡No! Tú eres Eduardo, saludos. César Gutiérrez, saludos. Cifras, saludos. No soy Lupita, soy la de RH. Goyis Martínez, saludos. A la familia Martínez Peña hasta Palmetita la Bella, saludos. Valdes de la Calle, saludos. Gracias a la reina Silvia. Ahorita viene para acá la reina Silvia. Patas cuarteadas. Con el niño llamador, niño llamador,
Pedraza, saludos para el Chupo y toda la familia Pedraza. Arturo Israel. Ahí va. Saludos desde Morelos. Ya llegó la reina Silvia. Claro, la nueva regla es recursos humanos puede bailar con el patrón Pat. La gente le dice feliz cumpleaños. Saludos, gracias. ¡Ay, qué fue el bolero! ¿Ya transmitiste cómo se ve? Miren, gente. Soy el bolero, que me divierto con lo que veo de las muchachas. RH te amo. Todo listo ya. Dálelo. ¿Te aman, ya ves? Todo listo ya. Gracias, gracias. Ahí está, ya que nomás le vas a hacer así, le vas a quitar de aquí, le vas a aprovechar La de China aquí. Fuentes, saludos. Ahí está, China, acuérdate que no sea la peregrinación, China, que no se te olvide, China. China, acuérdate, China, que nos vamos a ir a la peregrinación. Ahí voy, jefe, ahí vamos para allá. Take it easy, man, cons. ¿Qué me cuentas? Silvia. Fíjate cómo se le hace aquí, güey, Rufino. Mala cara. A ver, aquí, último tema aquí en el Taquira, nomás le vas a hacer aquí, le van a abrochar aquí, y luego ya agarran la canción aquí, mira, por ejemplo, aquí te viene, y entonces te metes aquí, te vas a meter aquí, y luego aquí, te vas a meter aquí. Mira, te vas a meter aquí y luego aquí. Llegaste a mi casa, encontraste ahí mi cama con cobijas y colchón. Un ropero casi nuevo, en la mesa estaba el radio, a un ladito el tocador. Tal vez parece que te veo Arturo Israel, eres mi fan. Gracias. Eres mi fan número 1. Porque yo no tenía fans.
está fácil, nomás le pones aquí. Y agarras de aquí, le pones de aquí, ya nomás la pones aquí, mira, no tiene ciencia, mira. Rubén Rosa Sánchez, saludos. José Luis Juárez, saludos. Álvaro Gómez, saludos. Álvaro Gómez, festejamos el cumpleaños de la reina Silvia. Está fácil. Diana Hernández, gracias. Y aquí le pones aquí. Uno. Patricia Sánchez, la reina Silvia no había quedado con sus suegros. Fue a recibir a los primeros invitados. Javier Flores, saludos. Ya con eso. Ya con eso. ¿Qué?